Hello, Trashidale to everyone. Welcome back learning Guru Rinpoche prayer. So here we have two types of Guru Rinpoche prayer. Guru Soldev in Guru Rinpoche prayer. So two types. First one is Parche Lamsel. This is one type of supplication or prayer called clearing the path of obstacles. The second one is Sampa Hundup, is spontaneous fulfillment of wishes. So these two prayers are very famous. So it's everybody recite every morning and it's a well-known prayer. So actually this two prayer is a treasury. This treasury hidden by Guru Rinpoche, and later when time is come, so when is time coming is when the world has so many obstacles, so many bad things happen. During that time, a certain prayer needed. So therefore, the Guru Rinpoche hidden so many treasury. So when a right time come, the master will reveal. That is how the treasury is discovered or revealed. So this two prayer, the reveal is or discovered by the master Chogyur Denchen Lingpa. So this treasury is very precious, and this two prayer is like a, so when we have so many problems, the obstacle, we have so many trouble, so many things going wrong. So during that times, we need certain prayer that can remove our problem. So therefore, this prayer is very powerful. So therefore, I thought we're going to learn this prayer. I thought that this is very important for us to learn. So therefore, we're going to start this prayer, and let's start. Om A Hum Vajra Guru Padma Siddhi Hum Chöku Nangwa Thaye La Solwa Dep Longku Thukje Chembo La Solwa Dep Tulku Padma Jungne La Solwa Dep Dagi Lama Ngotsar Tulbe Ku Kyagar Yuldu Kutung Thwesam Ze Peyul Usu Shaljin Tekpa Tul Ogin Yuldu Kushuk Doden Ze Thukje Dagla Jingi Lop Tsewe Dakso Lamna Dong Om A Hum Vajra Guru Padma Siddhi Hum Cha Naro Cho Sa Che Sa Kataka Shapchuku Che Ku Sa Nata Nanga Nang Wa Nang Wa Mao Tha Tha Ya Sa Ye La Tha Ye La Gao Sa Naro So La Sol Wa Ao
da dengbo de pa sa dep solwa dep chö ku nangwa thaye la solwa dep la na ro lo nga sa long sa kata ka shabju ku long ku tha shabju thu ka sa thuk ra jada ja dengbo je thuk je cha dengbo che na chen pa na ro po la chen po la gao sa na ro so la sol wa ao da dengbo de pa sa dep sol wa dep long ku thuk je chen po la sol wa dep sa pata pa rata ta shabju tul la tul sa kata ka shabju ku tul ku pa ta patma patma ao pa eda cha shabju chu nga chung gao na sa ne la jung ne la gao sa na ro so la sol wa ao da dengbo de pa sa dep sol wa dep tulku patma jungne la sol wa dep pao ta ga tak ga kigu gi tak gi pa la ta la ma nga na ro ngo mao cha ra char ngo char sa pa ta pa ra ta ta shabju tu la tul pa a ki gu yi pe sa ka ta ka shabju ku tul pe ku ta gi lama ngo char tul pe ku om a hum vajra guru patma siddhi hum chö ku nangwa thaye la solwa dep long ku thuk je chenpo la solwa dep tul ku patma jungne la solwa dep tagi lama ngo char tulpe ku raga da gae da ya gara gar kya gar ya shabju yu la yul da shabju du yul du sa kata ka shabju ku ao ka rata tha shabju thu nga sa thung ku thung tha na ro tho sa thö pao sa ma sam mao za ta zet thö sam zet kya gar yul du ku thung thö sam zet pa na ro po ta pet ya shabju yul la yul pet yul tao wa shabju u sa shabju su u su sha la shal pa eda cha na ro jo na jun shal jin thare da da dengbo te ka sa tek pa pao ta shabju tu la tul tek pa tul pe yul u su shal jin tek pa tul a naru o ra ga da ga e da ya na gen o gen ya shabju yu la yul da shabju du yul du
sa kata ka shabju ku, pau sha shabju shu, ka sa shuk, ku shuk. Au garata danaro do na dun, mau za da zet, do den zet. Tha shabju thu, ka sa thuk, ra jata ja dengo je sa je, thuk je. Pau ta ka tak, la, pa eda cha kigu chi na chin, ga eda ja kigu yi sa gis, ra la ta la na ro lo pa sa lop, chin gis lop. Thuk je, tak la, chin gis lop. Pau ra cha ta cha dengbo tse, wa sa we, tse we. Pau ta ka tak, sa na ro so ka sa sok, tak sok. La ma lam, sa na ta na, ta re ta ta na ro dong nga sa dong, lam na dong. Tse we, tak sok, lam na dong. Kya gar, yul du, ku tung, Thue sam ze, pe yul, yu su, shal jin, tek pa, tul. O gin, yul du, ku shuk, do den ze. Thuk je, tak la, jingi, lop. Tse we, tak sok, lam na, dong.